Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Sabaalenki programamız ilerleer. Gagauziyada belli ettilär region uurunda üüretim bakanı videorolikleri, çıkışları, angıları adalıydılar "Ana dilimizdä lafederiz" tematikasına. Lääzım sölemää, ani bu yarışmada pek çok uşak pay aldı. Gagauziyanın gimnaziyalarından, liţeylerindän üürenicilär, üüredicilerinnän birliktä, neredä açıkçasına açıkladılar kendi sevgisini ana dilinä, literaturasına hem dä, belli ki, halkın tradiţiyalarına. Büünkü gündä bizdä musaafirliktä logoped Alla Georgievna Tatar hem dä üürenici altıncı klastan Mariya Düvenci. Bu videorolii, angısını biz sizinnän bakacez, onun baş kahramanı gimnaziyadan Varvara Topalın adına Kongaz küüyündän. Lafedecez biz gagauz dilinin önemlii için büünkü gündä gagauzların yaşamasında, ne kadar yaradıcılık yardımcı olêr ana dilini korutmaa hem dä onu yaşatmaa. Teklif ederim sizä musaafirlerimizi. Hayırlı sabaalar. Zaman hayır olsun. Hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Gözäl bir tema büün açıklayacez. Alla Georgievna, alem sizdän başlayacez. Logoped işleersiniz gimnaziyada. Birazcık annadasınız kendiniz için, kaç vakıt işleersiniz hem dä büünkü gündä çok mu var problema uşakların sözündä, ki kimi bukvaları, kimi literaları açıkçasına sölemää? Saa olun. Zaman hayır olsun taa bir kerä. Gimnaziyada bän işleerim ikinci yıl. İşleerim uşaklarlan, taa çok küçüklärlän. Var uşaklar, angısına taa büük, onnarı etiştirärsem, alêrım onnarı da. Uşaklar halis bu vakıt pek çok, angısında yok seslär, onnar pek zor onnarı söleerlär. Benim işim, bän alêrım uşakları, bakêrım, nesoy seslär onnarda yok. Toplêêrım grupa onnarı ya da yalnızar, bakêrız uje, nesoy zorluk onnarda var. Koyêrız sesleri, o sesleri sora lääzım kabletmää. Kablederiz biz onu ilkin yalnız. Sora ses kısımnarda, laflarda, çeketmesindä, bitkisindä, ortasında lafın. Çünkü uşak zor, o lääzım vakıdında kaldırsın dilini ya da dooru koysun все артикуляционные органы так, чтобы, ну, воспроизвести правильный звук. Maşa, deyecez, büün örnek, biz onda görecez, nicä o yavaş lafeder, nesoy sesleri o söleer ayırı, утрированно, deyni onda dil çoktan koyuldu, da o savaşêr onu dooru koymaa, neredä o onu der, neredä o onu uzaldêr, çünkü savaşêr dooru onu sölemää. Te bölä benim işim geçer. Var taa zor uşaklar, taa zor diagnozlarlan. Onnarlan da biz genä işleeriz. Büün Maşa yanında, o için annattım taa çok bu iş için, nicä biz ses koyêrız, nicä onu kablederiz kendi lafetmemizdä. Saa olasınız. Maşenkaylan da şindi tanışacez. Birazcık annadasınız kendiniz için. Neredä duudunuz, neredä üürenersiniz? Zaman hayır olsun. Benim adım Düvenci Mariya. Bän üürenerim altıncı klasta Varvara Topalın adına gimnaziyada, Kongaz küüyündä. Mariya, sizi kutlêêrız ikinci erlän yarışmada, konkursta "Ana dilimizdä lafederiz". Sözünüzü gerçektän işideriz, gözäl sözünüz. Bencä annêêrım, R bukvaylan işleersiniz, dooru mu? Altıncı klasadan onda vardı pek çok ses, angısını o sölämedi, vardı ş, s, дифференцировать надо эти звуки. Ş, s, j, z. Zordu ona onu sölemää, sora zor onu kabletmää kendi sözündä. Vardı seslär l, l, r, r, yımşaklar, onnarı da lääzım ayırı koymaa, ayırı kabletmää. Onda pek çok vardı. Deyecez ölä, ani biz savaşardık hertürlü onu kabil etmää. Bu konkurs, o bizä deyni bir denemäk, kendimizi, вариант автоматизации именно в речи. Ölä uşaklar, onnar sakınêrlar lafetmää, sakınêrlar kaldırmaa elini, cuvap etmää türlü uroklarda. Bu bir islää örnek. Örnek ona deyni, ani o var nicä altıncı klastan, o var nicä kendisini ilerletsin, savaşsın taa ii olmaa, taa açık. Klasta, bän annêêrım, hepsicii esap aldılar, ani o başladı çoyu sesleri sölemää. Uje bilerlär, ani o söleyecek, söleyecek gözäl. Bir işinä sevinerim, ani o ikidä birdä sakınmêêr, açan uşak uje büük, o var nicä sakınsın, vardı ölä dä örnek geçti yılın, uşak büük, o sakınardı klasta dooru sölemää ses r. A Maşa sakınmêêr, bän annêêrım, uje ikidä birdä kullanêr, именно kullanêr uroklarda bu sesleri dooru. Buna sevinerim. Bu duyulêr işlerdä, çünkü siz gerçektän çok işlemişsiniz. Bu bukvaları ne kadar sölediniz, angılarını koymuşsunuz, uşaan sözündä işidiler. Gözäl sözünüz, Maşa. Biz şindi bakalım bu rolü, angısını siz kurmuşsunuz birliktä. Siiredecez, ondan sora taa konuşmamız olacek. İm, im, im. Şindi yarın beymedim. İm, im, im. Beymedim, dinämedim. İm, im, im. Ne gerçeksin sän benim. Alatlar. Getä savaş tekrarlamaa hem kaybetmää taa bu sesleri, ses birleşmelerini. Yavaş hem açık sölä aynanın önündä. Annaştık mı? Alla Georgievna, yakışar mı aralıkta biraz burada oturup tekrarlayım sessiz? Belli ki, Maşa, sän otur biraz da tekrarla. Bän birazdan yaklaşacam. İl, il, il. Ana dilisän benim. S, s, s. O benim ruhumun aynası. Sän bak, ne derin maanası bu sözlerin. Kızım, ana dilini üüren, bil. Bu dildä ilk sıra söledim, nicä pek severim seni. Her avşam annattım sana kendi malimin masallarını. Canın solması halkın ruhu. Sän bak, ne kadar derin kökleri ana dilimin. Malimin manisindän sözlerinnän bän bunca yıl uyukladım. Mamu da türküleri beni saadıçtan taa uslandırdı hem sıcaklıını baaşladı. Ana dilim, senin için çok var nicä yazmaa. Ama paalı ana dilim, isteerim büün çalmaa. Ölä isteerim çalayım, ani dünnä ötsün, ani türkülerin aazından halkım iişä çıksın. İdeya bu takım gezintiyi yapmaa hem klasta çalışmak dersindä, hem dä muzeyada geçirdiniz bizi, gimnaziyanızda, bunu da duyduk, gördük. Hem dä bu personajlar, angıları aynada peydalandılar. Kimindi ideyası? Biz barabar, bän kendi küçüklüümü, deyecez ölä, geçirdim kendi anamın yanında, o üüredici gagauz dilindä. Hepsi meropriyatiyaları biz bilä onunnan küçüktän onun yanında kızkardaşımnan yardım edärdik. Onuştan bilä ideyalar, onnar var bana yakın, bana interes. Bän kendim severim gagauz dilini, bän düşünerim onda. O için pek şaşêrım, açan uşaklar büünkü gündä var nicä sözlüklän işlesinnär. O için istärdik ki, ani olsun baalantı bizim köklärlän. Unutmamaa bizim kökleri. Burada videoda da peydalanêr dädusu hem babusu kızçaazın. Onuştan savaştık baalatmaa hem kendi uurumuzu, hem logoped metodlarını, deyecez ölä. Mariya, siz baş personaj, baş kahraman bu roliktäydiniz. Da. Maalenizi, dädunuzu halizdän dä mi tutêrsınız aklınızda, ne ya üürederlär mi da gagauzça lafederlär mi sizinnän? Da. Gagauz dilinin önemli eri sizin yaşamanızda? Bizim gagauz dili pek büük hem önemli bir er kaplêêr. O benim anamın, bobanın, dädumun, malimin dili, angılarını onnar büüdülär hem lafettilär. Gözäl. Aylenizdä lafedersiniz mi gagauzça? Da. Şkolada da üürenersiniz gagauzçayı? Da. Siz nedän düşündünüz katılmaa bu konkursa? Teklif kablettim logopedtän. Biz koyduk hepsi sesleri, angılarını bän zor söledim. Alla Georgievna, nicä düşünersiniz, neçin uşakların sözündä ana dilini önemli koymaa küçüklüündän? Deyecez ölä, ani bän pek şaşêrım, ani gagauz dilindä uşaklar lafetmeerlär büün. Benim kendi çocuum, bän duyêrım, ani onnar yaslada üürenerlär gagauz dili. O geler evä da söleer kendisi, o duudu, biz taa Rossiyadaydık. Küçük kızım da ona göreräk, onnardan tekrarlêêr. O geldi biri, burada başladı üürenmää, söleer, ani hadi lafedecez evdä gagauzça. O beener bizim adetleri, adetlär halis dilsiz, bän onnarı görmeerim, onnar hepsicii lääzım barabar olsunnar. Sevinerim, ani kendi uşaam çekiler ora, onuştan sayêrım, ani herliim biz yaşêêrız Gagauziyada, biz lääzım bilelim kendi dilimizi. Dooru. Büünkü gündä zamandaş tehnologiyalar, deyecez, biläncä siz kullandınız videoda kimi efektleri, videolar, sotsetilär, onnar yardımcı olêrlar mı kendi ana dilini ilerletmää, yaşatmaa? Bizim uşaklar, onnar pek современный. Eni var gençlär, angısınnar götürerlär internettä türlü kendi sayfalarını. Da, sayfalarını. Pek benim uşaklarım kendileri beenerlär siiretmää gagauz dilindä multfilmi. Çizgi filmlerini. Pek severlär. Bän sayêrım, ani bu bölä подход, bölä gagauz dilini küçüklüün aralığında varınca daatmaa, genişletmää. Hem genişletmää. Bän görerim, ani uşaklar pek severlär bunu. Bu roliktä varınca sölemää, ani sizin, umut ederim, gimnaziyanın sayfasında da erleştirili. Erleştirili, var. Bu da genä verer bir kolaylıı, başkası girip, analar, bobalar mı, uşaklar mı, bu gimnaziyada kim üürenerlär, kim bekim öncä üürendiydilär, isteer asla yaşamayı tanımaa, üürenmää eni haberleri, genä verer bir kolaylık. İdeya neredä peydalanêr, aynada Maşanın babusu hem dä dädusu da. Bu neredän çıktı? Ayna, uşak aynanın karşısında oturêr, sölä, annadım, ani sınışlar geçirersiniz, sölä, uşak lääzım görsün, nicä söleer, nicä onun dilcizi işleer, bukvaları işlärkän. Ama burada peydalandı başka personajlar da. Logopedin işindä var ayna. Çünkü lääzım uşak görsün, nesoy o koyêr артикуляционный органы, nesoy poziţiyalara. Onuştan ayna lääzım da olsun roliktä. Bundan sora уже, bundan sora düşündük, ani lääzım nesoysa o aynayı öteyä dooru ilerletmää ideyayı. Buradan geldi ideya, ani däduylan babu uşaan aklısına getirsinnär evelki vakıtları, nicä ona türkü çalêrlar, masal annadêrlar, nicä uşak büüdü bu dillän, duudu bu dilin içindä, deyecez ölä. Halizdän malilerin hem dä däduların büük tä rolleri var büünkü gündä dä bizim uşakların yaşamasında, çünkü taa çok alem onnar lafederlär unukalarınnan, ölä mi? Ya da ayledä çalıştırasılar rus dilini. Ölä bir sorum da var, ani çoyu kiyatlar üürenmäk uurunda da, onnar da hepsi rusça da, uşaklar rusçaya dönerlär, ama açan anası, bobası kendisi dä lafeder rusça, söleer, ya biraz malinnän, dädunnan git, orada birazçık lafetsinnär seninnän gagauzça, onun için onnarın büük rolleri var. Gözäl, dooru ayırmışsınız personajları. Bir dä meraklı göründü o da bitkidä, neredä Mariya kendisi son sözünü söleer, muzey. Muzey için birazçık annadasınız, gimnaziyada nesoy rolü oynêêr gimnaziyanın yaşamasında, hem dä bakayım, sizä dä yardımcı oldu bu rolün kurmasında, genä bu bir gagauz adetlerinä görä bir odanın kurulmasında. Muzey için çok söleyämeyecäm, çünkü bän geldim, o uje o kuruluydu. İleri tutêrım aklımda, biz gidärdik, bän Beşalmadan kendim, biz gidärdik muzeydä çıkarmaa bilä işleri, şkoladan geçärdik yolu, gidärdik orada çıkarmaa. Burada son vardı genä lääzımdı nesoy pay çıkarmaa ileriki vakıtlardan, biz gidärdik malilerä, evdä çıkarardık. A büünkü gündä biz alatlamadık kaçmaa evä, biz gittik muzeyä. Bizdä muzeydä var pek çok işlär ileriki vakıtlardan. Bizim kolegalar, onnar kendileri toplêêrlar onnarı, kimdä evdä naşesi var, hiçbir bişey sıbıdılmêêr, hepsi toplanêr orada, gözäl. Saa olasınız bölä bir sıcak lafetmäk için. Logoped işi büünkü gündä gerçektän paalı bir zanaat. Olsun uşak başçasında, olsun üüretmäk kurumunda, gimnaziyada, liţeydä. Çünkü uşakların sözlerini, dooru söleersiniz, ani lääzım küçüktän koymaa. Hem dä ana dilindä dä taa işlärsiniz bu uurda, bu genä büük bir plüs uşaklara deyni. Saa olasınız, Alla Georgievna. Alla Georgievna Tatar hem dä Mariya Düvenci bizimnän birliktäydilär sabaa vakıdında, sabaaleenki Eni gün programamızda. Musaafirlerimiz doorudan baalı hem dä tarayıcı oldular konkursta, angısı adalıydı ana dilindä sözlerä. Videorolik çıkarıldı üüretmäk kurumunda, Kongaz küüyün Varvara Topalın adına gimnaziyasında. Bu gezintiyi biz dä sizinnän bu kuruma büün yaptık. Musaafirlerimizin hatırından musaafirlerimizi geçeriz, siz dä kalın bizimnän, programamız ilerleer.